Agárrate para la dura. Estáis grabando en... Ahí. Flaco y su fogata. Joven, no, joven. Está meando la pilsen. Está mirando la pieza y todo de la pieza el juez. Nadie fuego corriente. No sé, ni una hueá. ¿Quién trajo fuego? No sé. En caso de que vengan los pacos, los tiramos acá. No, te subí ahí arriba. Dejamos el fuego. Y los pacos, Puta, nadie tiene fuego. El ritmo de la pirula. Ya, el pato quiere hacer. Mira, El pato, el está hombre mono. arrugando. Alpinín, bájate, weón, mono de ahí. Calla al hombre mono. Muestra el pecho. Muestra la alfombra. para estar más orgulloso y más marihuana. El alfombrado. Dar marihuana. Oh, perdón. Préstalo ese. Lo tengo fuego. Ay, Ese es un torcismo y cómo quieres jugar para. ese guante va de spray, right? Apaga la luz. Don Juan. Hola, Garrach. Ese weón es terrible chicha. Mira, filma al pato tomando. Aquí se prendía el Yo voy a tomar y tipo, cachicón. Ese weón es más chicha que la chicha. No filmé esta parte porque vamos a salir aquí en vivo después. Lo filmé para acá, weón. Se parará un weón a arriamear así para abajo. Y después vienen los pagos. Vamos a descartar. Una weá que se parezca. No, pero el mismo ritmo. Pato, van a tocar guitarra vos mejor. Estoy ocupado. La chica está durmiendo. Oye, baja, weón. Weón de blanco, cacha. Oye, ven para acá, weón, ven a carretear. Parecí fantasma. Ojalá. El weón de blanco, weón de blanco. Baja, weón, de blanco. Mira, carretear, weón. Ven a carretear, weón, no te caigas arriba, weón. Esa weón la hacen varios. El weón de blanco era un tronco que había pintado. El blanco. En el cerro. En la noche. Bájate, weón, ven a carretear. Me llamaban. Te invitaba. ¡Graba el fuego! ¡Graba el fuego! Ni pasado. Mira, graba el fuego. Mucho. La wea mula, weón. Uy, se no, no se ¿Sabes, weón? Yo pensé que iba a tirar el encendedor. No, si este weón. Mira, el encendedor ahora. Este weón tiene el encendedor. ¡Ah! No, si ese no tiene pila. Cuidado, tiene pila. Es que ese no. ¡Oh! Es que ese no tiene pila. Magia. Vamos, penca. Ahí están los cigarros. Había una trampa. Borra esa weá. Conche mi madre. Pasaste la banda, culiado. Ah, con weá, vos sacaste la chucha y el también. Este patinó a ver. Ya hacía una weá así. ¿Cómo que patinó así? Noticias frescas. Ríete. Del informativo. Ríete. Cállate, weón. Saca la pistola. Y hagamos un dúo. Un tubo, ya. Antes de ti, no hay antes. Antes de ti, no hay antes. No hay antes. Ahora. 1, 2, 3. Antes de ti, Adagne. Adagne. Es Kimberly. Kimberly.
De nuevo, güey. De nuevo. Ya te dijeron, güey. Está saliendo bien la mano. Tú te puedes equivocar. O podéis perder el ritmo. Te dijo, te equivocas. O podéis perder el ritmo, cuidado. El pato se perdió el caballo. Ya de nuevo. Loco, voy a componer Yesterday. Yesterday, today, today. Today, today. Esa weá es. No tengo los cocos confitados. Te falta diario tirar los fósforos. Sí, y la weá, ¿cómo se llama? Antes de día, Dan. Pero si vos tenés los fósforos, Ya. Se los pasé al Pato, préstame los fósforos. Esa weá la cantaba el. Y no, estoy paja, weón, que me saco la chile cuando yo. Un mono, ¿te acordás? Hagamos unos recitados. Oye, Recitado. Señora. te decía. Toma, ahí tenés. Ah, no. ¿Qué? ¿Para el fuego? ¿Le echo el fuego? O sea, Préstame los fuegos, o sea, los fósforos. Para los recitados, weón. Recitado. mundanal, el gobierno y también toda la destapa. Rojo silver con un poco de alcohol. Tomaremos rock and roll, tomaremos rock and roll. ¿Quién canta esa weá? Está clarito. Muy incómodo. Señora, es la vieja culiada. Ya, toca. Lo que hace el vecindario. ¿Yo toca vos? Es terrible chismosa. Vieja culiada. Cuidado que viene. Vieja A enferma. esconderse que viene. Traído para que se tira mal. Ahí hubiéramos hecho otro. Prendió el fuego. Una buena localiza al medio. Ahí así, fuegos artificiales. Hay un palo. Con las tulas prensadas. Que hablan, weón. Prensado uno. El balde, weón. El balde de la. Uy, ay, cuchísimo. Se va a morir el balde. Ay, paren. Ay, para, weón. Para, weón. Para, weón. No, weón. Voy a morir, weón. Para, weón. Ya sufrí. De la cámara es toda tuya, flaco. Para que salga el culiado, para no taparlo, me viene para acá, weón. ¿Aquí estoy yo nomás? Sí, pues si tú eres Bello de la wea. Y la wea. la chica televisiva, weón. Estrella porno. Ah, no, pensó wea. De abajo, flaco. ¿Por qué te sacaste, weón? Oye, weón, el pichulómano. Oye, ¿qué cuidado. Viejo. No, balde, weón. Uy, Osvaldo, mira, Osvaldo. Ay, me meo. Para, weón. Para, Ay, weón. me meo. Ay. Tiene La pichula larga. Tiene la pichula. ¿Cómo, weón? Es un buen tipo el Osvaldo. Tiene la pichula larga, weón. Tiene la pichula larga. De ordinaria. Mi viejo, Está gracioso. con la wea. Es un buen tipo, mi viejo. Tiene la pichula. Muy buen pegado. Vendió los zapatos. Fírmale la wea de pata. Vendió los zapatos. Vendió los zapatos. Anda, vendamos los zapatos. Bueno. Vendamos los zapatos. Fuma, Paco, weón, los pacos, tienen tela. Y vas con otro. Llorarás. Llorarás tu capricho. Drogarlo en la caminata. Bueno, romántico.
¡Recitado! Va a tomar hacer un recitado, espérate. No, yo no. Los pacos tienen No, mejor ni cantivo. Los pacos Quieta. te regalan los pacos. quieta. No los llamí, no los llamí. Indio Indio Joe. Joe. Voy a llamar Indio Joe mejor. ¿Qué estáis tirando? La misma hueá, estoy pegado. Carlos Taperas con la weá. Puta, me llené de humo. Toca el tema, los temas que tocamos nosotros la tarde. No, ya el Charo, ni me acuerdo. ¿Qué hueá cantábamos? Los mismos de ayer. Ni loca. Chula larga. Puta que solidario, puro puta pato. que son solidarios los artistas de este país, weón, cacha, se hace Se un lado corrió, para que se no corrió. salga la Artista penca. Queremos censurar por Va a salir penca. 2 horas de El Artista Penca. Un especial del artista penca. Para mí solo 2 horas de la artista penca. 2 horas. Hasta luego. Gallillo. Tiene la pichula larga. Y ahora sí. shh. Aquella noche te encontré. Aquella noche te encontré. Bésame, bésame, ¿Viste qué weón? ¿Viste qué weón quiere salir? Quiere salir en torta, ¿Viste que quiere salir? Vocero. Póngale un bozal a ese weón. Este weón es un René de la Renera. Son las mismas Ahí visto los pelos. Tu mirada se cruzó con la mía. Te saqué a bailar un lento. Tu mirada se cruzó con la mía. Te saqué a bailar un lento. Después que viene. Adán, Adán. se cruzó con la mía. Nada, se empezó. Y Adán, ¿eh? Oye, ¿quién está filmando a la chica? Está en karaoke. Ponen la letra abajo. ¿No te acordás de la letra? Ah, Dani. Sentí tu respiración. Sentí tu respiración muy cerca de la mía. Con la paz. Te la doy toda. Correr la longaniza. Toda la organiza incendiaria. En tu paso a longa. Lo organizas kamikaze, weón. Un sentimiento que no se puede explicar con simples palabras. ¿Qué más decir? Después, Te Ataque. sentaste en la cama. No, por fin solos. Tú te sentaste Te en la cama. confesé mi deseo. Quería ser tuyo y entrar en tu cuerpo. Pasar que más. Nos hicimos uno, tú y yo. De nuevo, weón. Lo repetiste. Como pelón. Después dice, tú te sentaste en la cama. Y me demostraste tu amor. Aquella noche no la pude olvidar. Son sentimientos. Así no se puede. Así no se puede. No, güey. ¿Qué? No, pues si esta weá está... No me voy a filmar, pues. Pero estoy grabando, vos. ¿Tapa esa weá? Ya vinimos mismo. Están sacando fotos. Andan diciendo que tú lo tienes, que yo lo tengo chico. Es un vestido, mi viejo. Y tiene la pintura larga.
Hueón. No, se va a caminar así. Trencito de hueones. Trencito. Trencito en la hueá, weón. De hueones que caminan así. Caminan así con los brazos así. Fírmalo a todos. Bueno, el trencito todo tomadito, el trencito ahora. Trencito.